uNkulunkulu wethu ongcwele uthi lokho Nkosi akunakiwe madimani uNkulunkulu wethu ongcwele ungabe kusasebenza egameni likaJesu. Haleluya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Ngibonga nje usuku lanamhlanje. Inkonzo enkulu kangaka. Haleluya. Inkonzo enkulu kangaka. Inkulu inkonzo egcwele umoya kaNkulunkulu. Indlu yonke sukela iqala uze kube manje ngizwana isandla sinamandla siphezu kwethu. Izwele indaba kaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Ukuthinise endlini kaNkulunkulu ngeyinhliziyo esimhlophe, ngeyinhliziyo egcwele injabulo ukuthi impela sizomdumisa uNkulunkulu. Haleluya, sizonikisa yena uDavide. Haleluya. Davide ithi izwi lenkosi wayewumfanyana nje omncane owayebomvana, okusho ukuthi wayemuhle ebomvana. Bathandekayo babethi mebembheka bebone nje inganyana, umfanyana omncane odelelekile. Aleluya. Okwathi uma sekubhekwa abantu babemsaba abantwana bakwa-Israyeli, uma bebona uGoliyathi babe besaba. Ngisho uSamuel wayemesaba. Amen. Kodwa uDavide egcwele umoya kaNkulunkulu, egcwele amandla, wathi yimi ngizobhekana noGoliyathi, ngoba uNkulunkulu wayesehlile wangena kuye. Haleluya. Wathi uGoliyathi esabise egqoke iy'nsimbi, lithi izwi lenkosi wayemude. Wayemude kakhulu. Haleluya. Ngisho nezinto ayeyigqokile wayefake iy'nsimbi. Haleluya. Ephethe ngisho inkemba umzimba wakhe wonke. Wayewugqokisa iy'nsimbi. Washo ukuthi uhamba yena ngamandla akhe. Uthembe yena. Uyithembe yena isikhondlakhondla. Ukusibona isikhondlakhondla esinganaki, esingasabi ngisho bani. Haleluya. Sithi masibheka abantu sibona ubala nje. Uthi lokhu ngakubulala nje. Ngavele ngikushaye nje kuphele manje. Haleluya. Kwathi uDavide wayengaphethe ngisho inkemba ngoba wayesekhulumile noGoliyathi ukuthi wena usane nkemba. Nengokuthi mina ngisana leli gama. Ngisana leli gama likaJehova. Ngoba igama likaJehova lingumlilo. Linamandla leli gama. Noma balizwa. Bathandela yamaFilisti. Bayayila kuDavide ukuthi uyini lokhu. Kuthi kusanegama kuyini kubani? Yini leli gama kahle kahle? Akhuluma ngalo. Haleluya yini leli gama? Haleluya wayengazi ukuthi ukhuluma ngelinye igama. Igama lingafani namanye amagama. Wayekhuluma ngaleli gama likaJehova Sebawoti. Haleluya. Uyambuka, uyambheka bamhleka abantu. Naye uyahleka. Uthi usongenzani wena? Washo ukuthi useyikhave wonke umzimba wakhe. Wayikhava ngani? Ngensimbi ezayigqokile. Haleluya. Indoda kaNkulunkulu ibonakala iza nendwayimane. Iphethe amatshe amahlanu. Haleluya. Ayiphethe izinto ezisabekayo. Haleluya ngoba ithemba uNkulunkulu ahamba naye. Haleluya. Kodwa washaya kanye, akashayanga kabili. Washaya kanye ngendwayimane. Haleluya. Itshe lavele lamshaya esiphundwini. Wabonakala uGoliyati akafelanga shebo phela wawa. Haleluya kodwa wabawa. Wakhothama ukuthi bhana uNkulunkulu waDavide unamandla. Unamandla. uNkulunkulu waDavide. Haleluya. Haleluya. uNkulunkulu esimkhonzayo. Haleluya. Ngiyaqinisekisa noma abantu bangayeyiyela ey'ndaweni zabo kodwa lo Nkulunkulu esimkhonzayo unamandla. Ubukeka edelelekile ngoba abantu besibuka sidelelekile kodwa le Nkosi esikhonzayo inamandla. Yingakho sikhona kule ndawo ngoba unamandla. Haleluya. Ngithi kusahleli lapha esitulweni. Kuthiwa yini lento oyiphethe esandleni? Ingani uphethe induku hamba. Hamba uphethe induku. Kahlala inyembezi ukuthi uthini uNkulunkulu. Uthini kimi? Amen uthini? Haleluya. Uthi hamba. Uthi hamba. Haleluya. Asambeni bazalwane. Asambeni. Sekuseduze phambili. Sekuseduze. Awethu kwesintando kaNkulunkulu. Awethu kufuna kwaphezulu. Siyeke inqabo yahlaliswe. Into engeke yasiza. Haleluya. Haleluya. Lolelizwe. Phuthuma Sipho sikhulekele egameni likaJesu. Letheleni uSipho. Nceku kaNkulunkulu ugalela. Hallelujah. Nceku kaNkulunkulu. The man of God. Oh my God. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Wena wedwa uNkulunkulu obusayo, wena wedwa uyaphila, wena wedwa ukhona. Nkulunkulu wonkulunkulu sesizokhonza nangalesi sikhathi sizolalela uNkulunkulu wakho. Khuluma mangcwele, khuluma mangcwele ngegama legazi likaJesu uKristu waseNazaretha. Silisa lobu buhlobo lwesitha Sekuculu ngumlilo wasezulwini. Sekuculu ngumlilo wasezulwini. Yehla mlilo ugcwele kithi njengamanje egameni lezekizo likaJesu uKristu inkosi akekho ofana nawe uyabusa mbuso uNkulunkulu uNkulunkulu akukho lutho olubehlulayo Jesu uphakeme kakhulu. Siyakuthemba ingcwele wesethemba lothu ngegama likaJesu. Amen. Wathi qa, wathi qa. Kodwa uThixo akavumanga ngempilo yethu. Haleluya. Ake ngibingelele egameni likaJesu. Ngiyabingelela umoya kaNkulunkulu ogcwele indlu kule ndawo egameni lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Singamshayela izandla. Ngaphandle kwakhe ngeke senza lutho. Akekho umdwebi omkhulu njengomoya oyingcwele. Haleluya. Thank you Jesus. Haleluya. Ngibingelele ama-worship keyboard player, ngiyakubingelela nase nabahle, nagqoka kahle, namhlonipha uNkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya. Siyabonga ama-worship akhathalelo kwenkosi ahlonipha uNkulunkulu. Amen. Ngibingelele ibandla lonke, ngibingelele obaba, ngibingelele omama, ngibingelele ogogo, zintombi, zinsizwa kanye neSunday school egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Haleluya. Jesus. Siyambonga kakhulu. Umoya kaNkulunkulu. Haleluya. Siyazi ukhona kukaNkulunkulu ehlinzwe phakade. Amen. Amen. Siyabonga yingakho sihlasela. Siyahlasela kodwa siyaphambili. Amen. Siyaphambili. Asibuyele emuva. Mamkabela asiye emuva. Haleluya. Asimpela letutu. Hayi siyaphikelela singabaphikelelayo. Emuva hayi. No, no, no. Usathane usenkingeni. Haleluya. Thina siqedeni. Futhi usathane nje usenkingeni. Ngathi qale phansi. Haleluya. Siyakubonga kakhulu. Bethu kule ndawo. Yazi ukuthi ziningi iy'menywa nami ngesinye isimenywa lapha edolobheni kuphakathi. Amen. Simele siqavile kodwa ngenxa yokwesaba uNkulunkulu ukumhlonipha ukuthi ungibheke kule nsimbi kumele sibe khona njengebandla kuyisonto. Abanye bamenyiwe, abanye bamenywe ngale. Umfundisi ubani ukwalo khona abanye abamenyiwe bathi no sizokhonza uNkulunkulu. Ngesonto manqoba siye emcimbini kuyisonto sizokhonza uNkulunkulu ngoba ukhona ndoda kaNkulunkulu. Siyambonga Amen. Khona Sipho usuka le eThekwini, siyabonga ukuthi ukhona indoda yebandla le. Amen. Iyakhuleka le ndoda kaNkulunkulu. Haleluya. USipho ukhiphile umnikelo wakhe, ukhiphe imali engango 300 rand. Ekamshaya izandla uSipho. Haleluya. Ugalela nibhaleke ebhukwini, cela nibhaleke Nkosi yami, nibhale igama lakhe. Siyakubonga kakhulu uNkulunkulu. Ngicela ukuthi nje yabona siqhine kakhulu. Amen. UFC siqhine kakhulu ukuthi uNkulunkulu umile ngakithi. Amen. Besine prayer enzima kakhulu ebandleni bathandekayo. Umsombuluko lapha sibhekise khona ama-plate, uNkulunkulu uthe nje asibhekisele ama-plate phansi singathi sikhuleke. Sakhuleka bathandekayo, uNkulunkulu wayigila imali. Ngiyabona lempi le esibhekene nayo. Esisivunguvungu esingaka. Kade uNkulunkulu esinqobe lapha sekusele nje ukuthi ngisimame. Isimanga kuphela. Kodwa uNkulunkulu unqobe lapha. Oh Jesu, Nake nasibona isimanga sesalukazi. Hey, Kodwa-ke Nkosi yami. uNkulunkulu usinqobele. Hey, Sithi Jesu. siyavimba. Hallelujah. Siyavimba, siyavimba, siyavimba. Uthi uNkulunkulu hayi iyaphambili le nkonzo. Ngeke ize Ime. ife. Izoba khona le nkonzo engifuna ukuyenza. Izoba khona. Noma uSathana ngathini. Hey, Nkosi yami. Asesabi lutho. Hayi. Haleluya. Okwethu simi isibindi, siqine, simisele. Haleluya. Sesiya ezwini bathandekayo. Sizovula incwadi lapha kuJeremiah. Jeremiah 31. uJesu unathi. Ngomoya na kepha Hallelujah bazalwane. Amen. Sizofunda ngokukaJeremiah chapter 31 verse 15. Amen. Hallelujah. Ufundeka kanje. Usho kanje uJehova uthi Jesus. izwi liyezwakala eRama ukulila nokukhala okumunyu uRaheli ekhalela abantwana bakhe. Jesus. Uyala ukududuzwa ngabantwana bakhe ngokuba abasekho. Hallelujah. Baba uNkulunkulu ongcwele yise wenkosi yethu Kristu Jesu. Jesus. Emini moya ongcwele seliwilizwi lakho ngalo dala ngalo hlukanisa ngalo yenza okungekho bekungekho kube khona uNkulunkulu onamandla vula iminyango ebivaliwe uNkulunkulu ongcwele besuvalo bengafanele ivulwe egameni linamandla philisa ngalo yaphula vula indlela sikwethembile ke nangale mini unguNkulunkulu biyela umthonjwakazi wakho hlala kuye ungamniki ukuthula engayenzile intando yakho lenza umsebenzi nakithi silalele thulisa konke egameni likaKristu Jesu kuzwakale lona manje uzubuye ulande ibandla lakho. Thank you Jesus. Amen. Jesus. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bathandekayo lapha kukhulunywa ngokubulawa kwabantwana baseBethlehem. Hallelujah. Kwathi lapho izazi zingasazi ugcinanga isethembiso babevumelane phela nale nkosi uHerodi ngoba zadukela uHerodi. Amen. Kwamele ukuthi ichazeke ukuthi-ke siyaphi kahle kahle kunomfanyana ozelwe kunomuntu ozelwe lapha kaNkulunkulu. uHerodi wayengayazi yonke leyo nto. Amen. Kodwa-ke izazi-ke zadukela kuye, kodwa kwakuyicebo likaNkulunkulu ngoba kubani wayengafuni uNkulunkulu zazingeke ziyodukela kuye. Konke kuba yicebo likaNkulunkulu. Amen. Haleluya. Ukuthi makakwazeke ukuthi kubani onamandla. Haleluya phakathi kwami noHerodi. Haleluya. Uma seyikhulumile uthi ke uHerodi ke nibuye ngapha nizongitshela. Uma senibuya khona uyokhula. Niyokhula. Amen. Nami ngizokwazi ukuhambisa izipho. Kanti uNkulunkulu uyayibona inhliziyo yomuntu. uNkulunkulu uyayibona ngisho uthule. Kwazi ngisho imicabango yakho. Ayikho into angayazi uNkulunkulu ngathi. Konke uyakwazi uNkulunkulu. Amen. Usakhuluma ke nazo. Ukhuluma nazo izazi ukuthi hayi ingabe kusabuyela ngaleya ndlela. Haleluya. Ngoba uHerode ufuna ukubulala umntwana. Hambani ke manje ngenye indlela. Base behamba ngenye indlela. Uma bengasabuyi, inkosi uHerode yenze njani? Isiyathukuthela kakhulu. Ukuthi napa laba bengixhaphaza bangikhohlisa. Manje abasasigcini isithembiso esivumelane naso. Haleluya. Wayesecabanga ukuthi kungcono ukuthi ngibulale laba bantu abafanyana abazelwe besilisa abafana abancane. Amen. Abanani abaneminyaka emibili nabangaphansi kwaleminyaka. Amen. Ukuthi ngcono bebulawe bonke abantwana baseBethlehema nabasondelene abakhelene neBethlehema ukuthi ababulawe bonke. Ngamanye amazwi ukuthi kuphele ngempilo yabo. Amen. Haleluya. Jesus. 5 minutes bese ningithinta. Amen. Haleluya. Ukuthi ke bonke babulawa bese bebulewe-ke ayikho into azoyithola. Kwakhohlwa yilokho nje ukuthi akukho azokuthola. UNkulunkulu emdala, mdala, mudala uNkulunkulu. UNkulunkulu usekhuluma noba noJoseph. Uthi Joseph, thabatha umntwana nonina nibaleke niye endaweni yaseGibhithe, ezweni laseGibhithe. Hambe ngoba uHerod ufuna ukubulala umntwana. Thabatha umntwana manje nonina. Haleluya, ngoba uNkulunkulu wethu usambela phambili. Haleluya, uhamba phambili usuke esabona ukuthi hayi kuyonakala kodwa kakhulume nabantwana bami. Akakhulume. Haleluya. Uyakhuluma. UJoseph uyamlalela. Uyaphuthuma uJoseph. Uyahamba uya ezweni laseGibhithe. Kanti bazofika. Bafika nasekho uJesu. Usehambile uJosefa nomndeni wakhe. Bafika babulala bonke abantwana abancane besilisa. Haleluya. Babulawa bonke kwachitheka igazi. Haleluya. Waba nesibindi sokukhipha umphefumulo ngaka ungenacala. Haleluya. Kodwa kwakhohlwa ukuthi ukhona uNkulunkulu. Lezi ey'ngaka ngiyofika ngithini kuNkulunkulu? Ngiyofika ngithini? Inkinga yakho eyitshela ukuthi uzophila inguna phakade. Wayengayitshela uHerod ukuthi naye uzofa ngoba ebulala laba naye uzofa. Haleluya. Lithi izwi lenkosi. Oh Jesu. Uma esebabulele wababulala bonke. uNkulunkulu wayesefa. Eseqeda ngaye wafa. Wafa uHerode ngoba wayezama uqeda icebo likaNkulunkulu kanti icebo likaNkulunkulu alivinjwa. Alivimbeki futhi. Haleluya. Amen. Ma esefile uyakhuluma-ke ingelosi kaNkulunkulu ithi Joseph thabatha umntwana nonina nibuyele nihambe niyele ezweni. Haleluya. Bayahamba-ke babuyela khona le bathandekayo. Uma befika eBethlehem bahlala isikhashanyana. Cela ukuthi ningene menifuna ukungena, menifuna ukuhamba nihambe, niyasiphazamisa. Amen. Haleluya. Hallelujah. Amen. Oh, Ithi-ke Jesu. izwi likaNkulunkulu-ke babuya-ke base bezohlala. Uma bezohlala sebehlala ngaphakathi-ke manje sebeseGalileke bayahlala bathandekayo. Lithi-ke izwi lenkosi yakhala, wakhala manje uRaheli wakhala ekhalela abantwana bakhe walila sebebathe bamthulisa lapha kuJeremiya. Haleluya, sebebathe bamthulisa ukuthi thula Raheli. URaheli akathuli, uyakhala, ukhalela abantwana bakhe. Amen. Thula isililo kwase kwaba nomunyu ngokukhala kukaRaheli. Haleluya, uRaheli, haleluya, kwaba nomunyu, wakhalwa, wakhala. Baba bathe bamthulisa, hayi akathuli. Ngithi mina-ke kuwe sekuDisemba Hallelujah. ukuthi asikhale, sikhalele ibandla likaNkulunkulu, Hallelujah. sikhalele umsebenzi kaNkulunkulu. Hallelujah. uHerode ekhona ephumile, kodwa isigcino sikaHerode uzofa uma Hallelujah. engaphenduli. Haleluya. Asikhalelele umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi Nkosi lo msebenzi wakho akusiwo wethu, ungowakho Nkosi, ake uyibonakalise. Ake sikhalelele thina, sikhalelele abantwana. Baningi abanye asebefile nje bekhona. Haleluya. Nangu uHerode uqeda umsebenzi obulala abantwana. Haleluya. Ubulala abesilisa ebandleni, uyabaqeda ngoba ungowesifazane, ungowesilisa, singabesilisa bonke. Amen. Ukuthi Nkosi siyalila kuwe, ake usizwele. Inyembezi zethu azehleli mahhala. Kodwa ke manje uyakhuluma uNkulunkulu, ukhuluma manje noRaheli ukuthi thula manje. Ungabusakhala. Shona ukuthi uthini uNkulunkulu manqobo. Uthini manje lokho ekhalile uRaheli uyakhala uyakhala sekuze kuba nomunyu manje. Kanti Raheli uzothula nini wena? Haleluya. Ukhalela isizwe sikaNkulunkulu, ukhalela abantwana. Imphefumulo emingaka isihambile ngoba abanye ukuthi ngonakala omunye ahleke. Haleluya. Khona abanye abajabula ukuthi kuyafa. Ya kuyaphela. Haleluya. Kodwa kufuneka abantu abazoba nesililo bese yakhuluma uNkulunkulu esezulwini. Ngoba ikhona impendulo kuNkulunkulu. Iyatholakala impendulo kuye. Amen. Uthini? Verse 16. Usho kanje uJehova uthi bamba izwi lakho ungakhali. Bamba izwi lakho ungakhali ngoba usekhale kwaze kwathintela amazulu ezulwini. Haleluya! Elokhu ekhalile, elokhu ekhalile sehlile inyembezi zakhe. uNkulunkulu uyayibona lezi nyembezi ukuthi lezi nyembezi asizo kepha ezisezisayo akusizi inyembezi zangwenya kodwa inyembezi zomntwana kaNkulunkulu akhalela abantwana bakhe. Haleluya! Ukhala bani wena? Ubani lona ozokhala kuye? Sikhala uNkulunkulu. Ya, qhubeka manqoba. Bamba izwi lakho ungakhali. Bamba izwi lakho ungakhali. Amehlo akho angabi nasinyembezi. Amehlo akho Rahabi angabi nenyembezi. Thula manje seswekene. Ngithi mina thula imithandazo yakho isizwakele iyamthinta uNkulunkulu. Thula manje sekwanele. Inyembezi zakho manje ayiphele ngoba amazulu asezwile. Usezwile umninimandla wonke. Uzwile nokuzwa ukhala kwabantwana bakhe. Kodwa manje thula ungabusakhali. Thula manje. Qhubeka. Amehlo akho. Ngoba umsebenzi wakho uyakuba nomvuzo. Usho uJehova babuye ezweni lesitha. Ngokuba umsebenzi wakho uzakuba nomvuzo ngokukhale kahle akhalela abantwana bakhe umsebenzi wakho uzoba nomvuzo kuphi ezulwini. Haleluya! Thula manje ungabe usakhala usezwile uNkulunkulu uzwile. Haleluya! Iviki lonke likhala iviki lonke likhala kuphikiswana kodwa manje uNkulunkulu usezwile uzwile uzwile uNkulunkulu esezulwini. Haleluya! Singabe sisakhala manje khulu umvuzo wenu ezulwini. Haleluya, sukumeni simeke inyawo sithandaze egameni likaJesu ningabe nisakhala. Haleluya, ngiyaxolisa nangesikhathi senu kade bengikhombisile kodwa ke.